Halo teman-teman, semuanya lagi ngapain? Kita itu bikin status biar orang-orang tahu, biar teman-teman tahu kalau kita itu masih sehat, masih hidup. Tapi buat teman-teman yang punya masalah dengan lessing, cara menangkal lessing yang ampuh itu pura-pura batuk. Ini tips ya, ini tips. Ini kalau misalnya lessingnya maksa-maksa, pura-pura batuk, pura-pura bersin, pura-pura pusing, insya Allah lesinya akan kabur. Jadi kalau lesinya datang, jangan baca ayat kursi. Lesinya itu bisa dengan pura-pura batuk, pura-pura bersin, insya Allah lesinya akan ngacir. Serius teman-teman. Selamat beraktivitas.